N'eus ket n'eus ket bet a brezhoneg tamm ebet 'barzh ar skolioù evel-just hein. Meus on bet eno. Er skol, er skol, skol a voc'h, skol Sant-Alc'houein, ar skol bublik, eno dija ar skolaer, n'eo ket ar skolaer 'm eus bet, peogwir me 'm eus bet chañs da vont da eizh vloaz, setu cheñch e oa bet an niver penn ar skol, Egile e oa bet lakaet da peogwir oa bet gozh setu oa bet lakaet war e leve. Deuet o mestr nevez hag ar mestr nevez e oa deus ma familh un tammig. O yeun tost met o yeun pell hag ar familhoù neuze e oa yontet betek an eizhvet rummad a-wechoù hein. Setu hemañ gant hennezh ne oa ket bet difennet kaozeal brezhoneg. Setu me 'm eus c'hoariet e brezhoneg war porzh ar skol. Mais a-raok 'oa ket droad. Skol publik? Ar skol publik, ya. Hag ar skolaer war-raok, hennezh teue du-mañ da brenañ vioù ha da brenañ laezh. Ha bep taol e rae ar gentel da vamm. Ha me, gwelet a rit, me a po ket koad se marv o hennezh ne rit netra morse. O kondaoniñ a po ket bugel moc'h. Setu bep taol e veze memes katekiz. Setu ar vamm o wech da lâret da da lâret d'an aotrou skolaer, me, goût a rit, ar vamm-gozh e ra war-dro, peus ket mont da benn all an ti da lâret dezhi. Hag ar vamm-gozh oa aze, an aotrou skolaer da d'ober e zamm prezegenn hag ar vamm-gozh a lâre, me, petra en istrogell-mañ? Ha komprenet gant ar skolaer ne gomprene ket galleg ma mamm-gozh. War-lerc'h N'eo ket deuet da brenañ vioù ken da brenañ laezh. Setu, kollet eus moni memes, hein, ma familh abalamour da abalamour da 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 brezhon da da galleg pe da brezhoneg pe kentoc'h da plas n'en doa ket ar brezhoneg 'barzh ar skolioù. Penaos neuze on em lakaet da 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 lenn brezhoneg ha da glask bezañ troet gant ar brezhoneg, bevañ levrioù brezhonek du-mañ. Ha vamm-gozh 'oa ket 'oa ket bet er skol, 'oa ket lenn na skrivañ. An tad-kozh 'voe lenn, galleg n'ouzo ket hag-eñ lenne kalz, tabut memes tra an Telegram, met brezhoneg lenne. Setu levrioù brezhonek a oa er c'hrignol du-mañ. War un deus al leurioù-se korn an oaled gant un den anvet Jezigou, o levr kontadennoù e oa. Hennezh eo sur-walc'h al levr brezhoneg 'm eus al levr 'm eus skrivet warnañ brezhoneg evit ar wech kentañ. N'ouzon ket pe oad oan, sur-tre 'oan ket c'hoazh e Kemper ar skol, met 'oan c'hoazh e Plogoneg. Skrivet ganin brezhoneg a vro du-mañ, al levr-mañ zo din. Din skrivet D-I-N-G, G-N, din. Ah ya. A, a, levr, va skrivañ A, A ken, hein. A. Skrivet muioc'h, hein. A, levr, L-E-O-R, zo Z-O, din, D-I-G-N. Aze e oan dek vloaz pe unnek vloaz bennak. Setu, a-walc'h 'm eus ket skrivet ken, e-pad pell. Aet d'ar skol da Gemper, da Likez, 'm eus ket bet tro da glevet morse kelenn ar bed o lâret war deus ar brezhoneg. O bern bugale e oa a ouie brezhoneg a Likez, met e oa ket o wech dre vare e oa Hep bet digouezhet int kaozeal brezhoneg a likez memes tra porzh ar skol gant bugale martoloded ar Vro-Vigoudenn. War e oa lemm o zeod hag ar re grede. Torral deoc'h e-giz-se ur frazenn vrezhonek bennak. Met n'eus ket bet kalz. Betek, betek En eilvet klas. Ar c'hlas, an eil, an eil klas kwa. Neuze e oan 'ba zo un dra a oa anvet ar sikour katolik. Bazalikez oa tud da reiñ a bep seurt traoù hein, me 'oa lod ivez da c'hoari football, me gant ma gar ma gar yout hein. Oan ket gouest da c'hoari football gwallat, setu e-lec'h c'hoari football e yen d'ober traoù all. Setu ni hag un dra 'm eus graet 'pad tri bloaz. Keit 'maon bet 'ba lise, bloavezhioù lise. Mont a raemp un devezh a sun, da oa da Yaou, oa da oa ket skol, da mare-se n'eo ket da Merc'her met da Yaou. Mont a raemp da sikour ar re ar re ezhommek, hein, ar re ar re baour a oa e kêr Gemper hag n'eo ket mont da gempenn o zi. Setu mont a raemp giz-se d'ober un tamm munuzerezh, da livañ mogerioù, da d'ober traoù giz-se. Bep setu un dra 'm eus graet 'pad 'pad tri bloaz. Oh, 'oa ket un 'oa ket displijus. A-benn ur blijadurezh a oa memes. Peogwir e likez 'oa ket met paotred, hag ar skol e-kichen, Santez-Anna, 'oa merc'hed. Hag ar merc'hed a oa o framm all a oa anvet Legion Marie. Hag ret memes labour. N'ugn a rea peinture war mogerioù, Hag ar merc'hed a zeu da fichantiñ, da lakaat boukidoù 'barzh ar podoù ha da setu. Setu e-giz-se azalek an eilvet klas, 'pad tri bloaz, em eus on bet gouest da gaout abadaevezhioù a oa deus ar plijusañ. Hag e oas fripon dija quoi. Ya, bah. An iliz n'eus bet graet traoù. Traoù mat ivez. Ya. Setu, ha e oa, hag echu an devezh ganeomp da bemp eur, oa echu ar chanter. Pemp eur, pemp eur hanter. Setu goude-se, koan oa da seizh eur pe seizh eur hanter, chom a rae div eur ganeomp da bourmen e kêr. Ar re a ranke mont da c'hoari foot, ar re-se ne oant ket gouest da mont da bourmen e kêr, d'an unioù droad. Setu en ur ober tro ar stalioù, mont a raent d'ur stal ur stal leurioù a oa stal Le Do, Dolt, stal al leurioù kozh 'kichen ar Monoprix bremañ, Priz Unique d'an amzer neuze. Eno oa leurioù eil-dorn, hein, leurioù kozh, setu oant ket ker, setu mont a raent d'ar stal-se. Ha bep sul e teue ul levr bennak ganin. Hag un devezh, me da vont betek penn all ar stal, Eno oa levrioù brezhoneg. Setu bezañ zen a bep seurt tout, traoù traoù a oa 'barzh ar c'hrignol du-mañ. Hag eo-me da sellet o levr skrivet warnañ Cours élémentaire de breton. Me da soñj, hopla, neuze zo c'hoazh levrioù da zeskiñ brezhoneg. Setu 'moa gwelet, sellet eus ar prij, sellet eus ma yalc'h, ha 'oa ket moni a-walc'h ganin. 'Oa ket mont a-walc'h setu me soñj a-benn a sun a zeu, a sizhun a zeu, teuin en-dro hag e vin gouest da brenañ da brenañ al levr. An dra-se 'oa d'ar Yaou. Da Gwener da noz, oan aet d'ar gêr, pe da Sadorn kentoc'h, da Sadorn, da Sadorn da Gresteiz, ya n'eo ket da Gwener, da Sadorn da Gresteiz, aet d'ar gêr da di ma zud, distro da Likez da Sul da noz, Gant moni e-barzh ma yalc'h. Hag e oa dav gortoz ha yaou. Da Lun da noz, da pa oa echu ar c'hentelioù, un hanter deus ar re 'oa bazalikez ivez d'ar gêr, ar re ne oant ket pañsionidi, 'choment ket da gousket anezho. Setu da bemp eur, tout ar re a oa aet kuit, ha me, 'barzh ar vandenn, achapet deus al likez da vont da brenañ ma c'hoar élémentaire, cours élémentaire Roparz-Hemon. Bon, war-lerc'h, va dav dont en-dro. Me anavezout a ret mat en hent, hein. En ur vont da c'hoari dreñv aze war ur gêr, al likez a oa war bras, setu dre an hent-houarn e voent dre belec'h paseal. Erruet 'barzh ar sal studi, un den 'oa tiwall, un diwaller da c'houl ganin pelec'h 'oan bet. Me 'lâre, oh me 'moa poan benn neuze bezañ bet kerc'het ur c'hached 'barzh gant an infirmourez. Gwell a ret o gaou. Graet 'moa o gaou. Evit bezañ gouest da studial brezhoneg. War-lerc'h 'giz-se 'm eus desket desket lenn lenn brezhoneg ha mod 'moa 'va sellet deus ar brezhoneg, sellet deus ar galleg, na sell deus ar galleg soñjal 'barzh pezh 'lâran brezhoneg ha pa lâran un dra sellen gouze e-kichen evit gwell penaos e vez skrivet. E-giz em eus graet. Ha 'meus ket soñj ken o bajenn o bajenn benn sur hein hag ha desk ah ya me a mefe traoù met n'eus ket amzer eo. Netra ket me va cours élémentaire me fait amzer da gontañ. Da zegas a din. Ah ya un eur chom Setu neuze cours élémentaire. Neuze int lakaet ivez da sellet eus ar pennad brezhoneg 'veze war ar gazetenn, an Telegram, ur wech a-zun. Amañ Emglev Breizh. Nemet, pa sellen eus ma c'hourlementaire, ha deus amañ Emglev Breizh, n'eo ket ar memes skritur a oa. Spontus. Barzh ar c'hourlementaire a oa skrivet marc'h. Echuet gant C skrap H, barzh pennad amañ Emglev Breizh e oa skrivet M-A-R-H. Brezhoneg gant ZH 'ba skol élémentaire, brezhoneg gant ur Z, Breizh gant ZH skol élémentaire, Breizh gant ur Z 'barzh amañ Emglev Breizh. Bon, Ar sun war-lerc'h pe tammig war-lerc'h 'oa ket trawalc'h kaout al levr, 'moa prenet ur geriadur bihan. Pa oan ket pinvidik, setu 'moa ket prenet hini bras Roparz-Hemon, avat eo, met prenet hini CD, levrig bihan, lexique breton-français, kalz gant ar marc'had evel-just. A-barzh ar pajennoù kentañ 'moa lennet Doare-skrivañ, mod da skrivañ brezhoneg zo bet reizhet gant ar skol-veur, setu bremañ reolennoù nevez. Ah, me soñj-me, cheñchet eo bet reolennoù an doare-skrivañ. Setu gant ma c'hourlementaire. Ba, en ur sellet deus pennadoù Emglev Breizh, moa 'n em lakaet da reizhañ. Setu, d'an amzer neuze e oa ket Blanco, oa giz ma vez graet bremañ, e vez lakaet war ar pezh zo fall e vez lakaet Blanco ha skrivet re war nann. Neuze em boa c'hoazh ur seurt koutell vihan neuze a veze riket ganti. Setu riket em eus ar c'hoalementaire giz e penn-da-benn. Evit lakaat anezhañ gant ar skritur nevez. An dra e oa azalek miz Gwengolo, miz e-pad c'hwec'h miz bennak. Oh ya, n'on ket bet c'hwec'h miz, bon, buan a-walc'h bet graet, hein, met un tammig raok Pask, em eus komprenet e gwirionez n'eo ket ur skritur a oa, met e oa daou. Hag benn ar fin ne oa ket ken fall-se ar skritur-se peogwir sur-tre 'mo prenet geriad an tewalc'h peogwir 'mo bet amzer da lenn an hini kentañ, hennezh a lennet buan, ha setu 'mo bet c'hoant da gaout unan tewalc'h. Setu soñj em eus c'hoazh petra 'm boa graet gant al levr-se, goude a ran e peseurt poubellenn bazalikez em boa lakaet anezhañ. Met bremañ n'oc'h ket dal ket amañ mont da glask ken peogwir e vez distrujet ar batis. Hag ar boubellenn da heul seurt-tre. Hag ouzhpenn an traoù 'vezent ket laosket e-barzh ar vreinañ, hein, setu. Ha prenet ur c'hourlementaire nevez. Ken kas 'vije bet traoù da welet en-dro. An dra e oa en eilvet klas, ha bloaz war-lerc'h e kasen ma houmanant da gelaouenn Al Liamm. Setu. Hag pa oan degouezhet ar c'hlas termen, 'm eus notennet ma c'hentelioù filo e brezhoneg. Tout ma c'hentelioù filo 'm eus notennet e brezhoneg. Oan ket sot memes tra. Me 'm eus graet skianchoù. Hein. Attends, mais skianchoù oblijet din, setu. Ha mat, da fizik, tout an traoù-se, hein, dra va. Ah, van sur da gaout notennoù mat. Setu ar filo, boa ket re da goll, hein, sol. Ah, en geus, ma, mat ne miche ket graet, hein. Setu, e-giz-se em eus, bon. Ha war-lerc'h 'ba 'm eus graet studioù evit bezañ kelenner peogwir va deut da soñj din bezañ kelenner oa abred-tre hein. Ganet on 'barzh zo Nathan, 'barzh zo ur gêr, 'barzh zo ur menaj bep seurt anvioù, un tiegezh 'vel ar lec'hioù all hein. Met un tiegezh 'oa ket omp. Ma zud 'oa merourien. Tro Kemper zo kalz kêrioù giz-se zo perc'hennet gant bourc'hizien Kemper hag neus a-raok 'oa noblañsoù. Gant-se zo bet graet ur revolution e Bro-C'hall. An neventi zo bet eo a vourc'hijenn n'eus ket merd ha madoù no a vo an noblañsoù a-raok. Barzh ar vro du-mañ e-giz-se c'hoarvezet an traoù. Bon, setu merourien e oan ha soñj em eus pa oan aet da Likez, ma zad a c'houlenn ganin petra oan e soñj ober. Peger ma vijen chomet war ar maez e oa o vont da brenañ, da brenañ ur gêr. Ha me da lâret dezhañ, n'on ket sur hein. Hag ar bloaz war-lerc'h e ranke goût. Setu ar bloaz war-lerc'h 'mo lâret dezhañ nann. Vin ket, vin ket peizant. Un dra bennak all e rin ha kavet ganin diouzhtu ar pempvet klas en bet kelenner. Kelenner skianchoù an natur. Ha troet on bet gant skianchoù an natur pad pell. Dastumet em eus dastumet em eus vioù. Dra 'm boa dija pa oan bihan e-giz-se hein. An dud a yen neuze da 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 neizhata hein, da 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 dapet da da zastum vioù. A veze toullet dre o benn. C'hwek bar ha lakaet da sec'hiñ hag ha chomet int pad pell-tre ha setu ha lakaet oh n'eo ket sur e veze lakaet an anv peogwir goût a raemp peseurt vi 'oa deus peseurt lapous. War-lerc'h war-lerc'h neuze 'm eus bet dastumet mein, troet gant ar mein setu ha em eus bet lakaet an anvioù. Saet em eus bet ur c'haier gant yotennoù, kement louzaouenn a oa 'barzh ar vro a veze lakaet da.